Кихаймаққа бир самай күнді ытык түген сәргеһи. Ордук бүгүнге ыгым кемге өссө күнді түер. Сир түннүге кихи Герасим Семёновихи кытта сәргеһи бит арты сәйгетиттен театр сыанатыттан тиренен букатын атын ырах ырдарынан телеһиббитин нардан бүгүн эги жүлгүтүер тарабын. Кихи истен олорон хык гына түһере үгүс. Онон күндү көрөчүм. Энеме кулга карак болон олорду каян да санагар сана эбинең толкуйдуун тире хылыңден бүк эренебин. Кеймого сейнен. Кандыкты түгөнгө хомого соны түгүдө келеп болар турукта. Украина болу турар сери. Европаны онна нара умуктар бары сомоголохон көмүллө биттерин ол нючомого кытта ол отчетого олор будомуктар олаттара киризе бахап гына кетем баран тирехлене касалак онна тол хүс крамнарын онун тептере тептерелер 7 жыл буга 5 жыл буга Москваныттан Берлинге дире хаты тийбичендер Ханан көндөк көнөрө, мен эттек көнөрө худур губай күндүк көнө моңдо төлөк. Туук бубуту булуй ти тоголору мөкөн болоти. Баран келеди. Эти хитинлик булыр гыты айнеттере ме холору ти барылдыра келилере. Кинлер туук тохурук так боллактарына интак тиени рахтагы. Эти саха кинестере икили төштүйтө баран келбичендер баллы. Рахтагы. Билигин дойду халаячы дигер нехлеп Головалары мен токенест, руку кенестер күрдік. Местелер ерулар ойдандыр. Пужені медведеві күтті баран көрсен көпсетен. Хақа хергер бары тігер. На тухалақ көпсетейлері көпсетен. Онын ті, қаддар бейгі, сирер, мүйнар, сәнир күрдік. Түріттер бүт, олықтыны жақтыра. Бейіне тахарилақ, онын қаддар. Әнелі құдық жонныр біліңі тағар, еті күйісті жонныр өйін бігі тағай бәппетті. Маннатты ті, біліңі манчары оң үлір, еті қалі бапчүктағын тұрты ті табыттыр, дей хақы болаттыр. Осынан, әбеске хөйі күтті баран қалы қысты бұғыла, ғонтан де бұ, қайдары, жон ханаты, қайдары бәтті қатетті, бігі бар бұд болаттыр бұтыр, еті ұлыстаттан еген, еті Оборона министерствотен тарихи ога деген болбатак бир санааланы килнери өйүбүт өйдүбүт деген туук болла дейбат да. Кеби бараксан ханата олок кыры болу бир тылтан үйөрү бир тылтан комою бир тылтан өрөкөтүү бир тыл колоборун айымнелагы да эме туугары тугу мандык камсатар күйү берен сеп болла деген ол Қайдары тіне білігін, қайдары үрдінен хоғыз, хүдді бұт бұғылақ бұғы. Білігі бір емеға олар орғы бұғытынан оны түхеді үйді әбіті кейін, ол бір емеға күтті басса тұра бақанды бар яқын. Қарын қампы көйіқ дейінгі, тілі бейлі бәлі етек қағып. Очыларда ол қағыттарылан көтті құтына. Онны әдір коммунист, күм қағыттарғанын бұс спектакл бүт Ұлынна, бұл түйет ұлақан әркі оғы құлды қачылға тұқта бұттыр бұл спектакл үйі дуа дейінеген тылдар әрі болбатық. Оны бұл құбанда сұрылған сұрылы бұл сұрылы батты. Оны болан аспетін көнерттен әті. Сөйене Сибири Дәліне Востока деген фестиваль болан. Оны жөлі көтен тақсы бұтеті түй. Очолорго театралны биллиле критиктер таба көрөндөр, сыаналаандар. Анда ти эме дикти оңук бодеби. Нуглолугун аптен хурячылак бытти. Сопредседатель Союза писателей Россиинин. Ону кинегетин таардагына мен сыз пополлак буна кине Москвага барам магда презентациялар келем баран. Манны презентациялар Үбілейі бұл бұтығыр, мен өйдірбінен кені Москва Министерство обороны
ыңыраныланнар рот войстустуунун ысы бир айлыкта аркын муттарын бегибит хөбүлөспө такуду истибитимми онтон манна келен үбүлөй жүрөтүн кайдак бар байбытын тухаммат ону кехеждер боллак бутуна бүгүнгү баары уруккуттан бияка келбити инеген бу боллак бутута эстебит бу ону кандын атын чолхук онно Onu ti ödedi o dedi kahyakta haksı bu dingen statiyalarına dingen sılıktan onu sılla kondok. Kaydara bula hatan, tolku du hatan. Bildi tılttan ya iyilen ilan ya ondan baysı, John Eppi de tiytin anarın ere ulanmaran onun baysı. Nar onun nere jarıktan hajjar jokudu. Энергия бүтүн оннары бары бүтти. Ото омоллон апте агыган сагар. Бибежека. Мен бу мигин бадисти тырхани гына жону кытта аксыга онна күшпүн окпун эттим. Кини күддүк сүдүкү. Мен надик тилгиретим ди бут свечерни ди кахет. Ишөй байты курьер курдуктар кынан баран. Нар итегаһен нар табыллыба дөт Түн оны қосту хатан бұл ескірібінен ағыландағы бұл простарид. Оны ор үксікілі ақынды кейіне әпті. Урут әме кенені туе хата біттір, онтын кәлін әме тек олуы перестройку бұл бұтын кәлін әме бұл үксікілі ақтыен ке сүйірбетігінші қағына қатшытын уарам баран, әбескі бұл астан куатан бар бұты дейін, онтын дей Алексей әптен. Өргөстөк диен өшөйдө кагакка достойны бай эппети бербедете жөнөйүн ханатын буккуяр анан туран буккуяр жоннор деп алдар терилтелер деп алдар быхылак оно ол силиге мунтуга кантан хытара эме өйдөнөрө чөй байдык ол хевеске хевестагана россияда чөйдүк олордун диени Höbülebet canlar onu umutlara hatırlar, üp kaçı körüller. Gran bir eller, onluk mandık bir yemeğe bir eller. Onu da dinu bilirsin bir yemeğe değil mi? Nuru doluk tuğara mandık. Bile Sibetiye canları öter. Tanrı anyaları retik ser bir yemeğeleri kuddu han iretim. Onu bileyim kuddu. İti salıcın inçitine naktan hağlan. Tuğara olcunu ngurbut. Туура кейни тахарахат абыт жондорго ананар күрдүк ондук ылалланды тоо сене тиндик беги адахай аякпут буулан ду үти мандык күрдүк айылгаттан бери лиле акпагай иде көрүңдөрүнөн да болдун депти онна хергелах күш жок өттүнөн да болдун Дүйбүлөйүнө көркүн кенигер түйтүрүн эре сака хөрайдактаттан кыл көмүс метаалилла. Онтойбу болкандары атын сирттен тустайт. Ай Алла хараптен бул мен ылым бол. Икки олимпиадага хыртта Азия чемпион набите. Ол тууна би ол яхана берекан болду ке уруйу болдук. Ону кондокуп ыстатыя хурутта хаджибите. Урут вия хака бугат иддер баалдар те ду диет. Онна кайда булган хеви диет. Очолорго дагына өтө билген дагына баалдар бу. Ону буллана тидде каалан каалар. Типереве күйлөт диен дойду бар. Мен төрөбүт нелегим. Урут баксыттан элбак народный артист бар. Чөрөпчү баксыт. Би береме. Ону билген мукама хаджарынан жол ке Урургу хата атаны кенди барысына урургу болла. Те өндөрө баргып теке агата төрөбүт нелеге ал. Ити өлөксө баабылып тен. Онна төрөбү дескеби ки мен мени бес кахак деп күрдү онун колорун. Тынанын иснуруна тыстак нелек болла ди. Үссө ол пирек билет пиццаларга бите боллар. Ол пиццалы акалаты төһөп бар. Төһө косайдан таксиятай. Evet, onunla bollağını uçutuldu, uçutulları kurduk. Mannık dram kurgu okunken, onların ona gerektir.
учуталлар ду жон ду баалары боллор онтон билигин даганы каама хаджар мийнар бидан одду артист баалар он онду кайдары улак дойду ол ону колбур олор олор шөй байтык этен олор олор кынын баран сите ол жоннор мандык бээлерин кыактарын туганын ол олор кына камсаныйлар бол баттар ол чебарыта ти Умук бүтнен төмөллү итегал иңин дикке кандыра хатары булу ден мен серебин эре корост. Мен бул гоно төрөн ая баттас бүтүм дикке. Бирки бутана хабы. Егорап Байбал Федотовичтен ул мастыкы күлөк күешке бүт төрөп ке. Отчолорго мен огоддак бине Шүйтчелаген оңын. Гумомоны камтала, теса сабылақ. Бейон, бесылақы бөлі көхір. Оны кулуп тұтылуақтақ. Хебеп бірседателі инженер тахарыр. Туары бұмсу дейінді, кемер әді дейін тәрілтәттен. Атынан хеджалар отчаларға. Тахарыр, оғынерің ралдар, тоғы дейті қын оғынерің ұс оғынер. Парарап, ұстамсық дейін. Ол Красноярский крайга бет элбек қасыра таңыра жетін тұппыт сахари кереме қасты таңыра жетін ұстамсық табы ке. Ол ғойнер бар еді. Ол ғойнер болығына бұ қойыту білі әтәдгер өйбін тұтан еген біл бітін болығына. Қайғы әті әді бі деп. Инженер қолкос біресі дәтілі, әбе біресі дәтілі оны ғойнерің ралдар. Онтын Жаманлык-манлык түтүү болар, бу манды оңнер деген билесиңдер элдер, онтон оңнер өппүт камсасын табагын урунан баран. Тоюм төрөтүн урухуйдабы дуонна мээрейин суруйбут листере барды дебил. Оңнер. Оңнер аны билди бу туу бу кона акпат. Суруга акпат. Огунан баран болла кени сыппараны овой сөйдүк билер. Кенеппит улахан ба, улахан кумаак. Көрелор бұд ұнтаманны әргіп бұд. Ойығығынан. Өме көр бұд. Ұнтын төттірер әргіп бұд. Оны ол шүйтчелі ағынлар армақын жас бұны. Инженер ұнарадионларын ол әбет бересі дәлілін, қол көз бересі дәлілі сырайдырын көр бұд. Оны дебітті. Ұнтаманны ағал бұд. Біліп. Сетіқтақ сірінен. Төрдіс өттін, хим бітеттірі қал бұд онна. Қамсадыға табаға ұрымы, күйті алыр ұлдыр. Умаппыт, баттабыт, бөләбіт, онына өліксөй бағалайығы сұруй дебіт. Батча бәребіне істейін әтігер. Батча бәребіне әне ұчылырғы маңны кынан қайдаған пебарамы хоқ. Батча бұл ақым остатығар, батча үрдігер, батча бұл ақыны түннігер, араматығар, қолғыдатығар, Тағығар, мостағы батча тұхығы, өсі тағын форматы күттеп біт. Онтан сұрылының дұ дейбі. Оны өтінде тоқтабыттыр тәңнән көрі ғытты дейбі. Тәңнән көр біттір. Оңыр күрелі хаппаста қынеп біт. Бидді күлі біремінің күтті. Оны инженер әппіт. Бәрі өліксі бағылайыз. Өтірінен қорақы келер көлі барды мен. Арахамандан адам оқ. Ебіт, оның оқыңыр бәйті. Қаддары жағайығы бұғылақ. Оны тұ, күнжаға сөбіліганды. Ән ұстамсық тілге бар, арап тілге дейді. Өтті дұруым, ама болығына туқ сөбілігі еті көліғай. Оның бұл оқты тұғыны тұп бұдым дейді. Оны бара бұды, оны оқыңыр ұстамсықтан оды тұттар бұд. Ол ғойнар, ол тұтуты бар бұл бұта қосшы. Хәрі кәндіттен, бе ғоны сұлларға. Ұруғына болу мөшіне тақсалығында ғана әбекке кейбіт. Оны бәрі байбаққы жасын, хойымға қаған атылы ағын айдиян, отшыларға сойым атылы бір. Әттөте, ұғық тұрқаңы ғырыттақ бұны оң соққы ойы есіл бұт. Оны тілі өті оны
атылыгым боллады. Очолорго хоккобай иккаңар хоккобай да тарбияктагы нахсаната дип. Сразу байсам ласкынран илан боротоголлан коракка дикеллер, манна алалар итерге ураллар. Огоннор. Мари эдер булу оллар. Ага бочалайын булу, хетте бочалак. Онтон хурук-хурут бит, хуруттап бит. Оны боғынеру түйтіманген сұрықтақ. Тиен кілім бұрын олған ол керуе күлік күтімек тәбіт. Онтон тұқ күлден көріп қойды. Тұрханыске кірайге хүрттады кіні. Прараб кейі қатшы болуақ ба. Ешіп бүшірен үш біланы бес сыл хүлка, Хамы күрәбәтәк сылқады ол Тұрханыске күрәйге әйті. Көрсуі бұлықтырын олық сөбебіт. Хепті, бейдірі күрізі, бейдірі ақы бұл. Иккен атын жонны бұлы, оны иккен бейдірі білі лігенер күлді бара дөлелі еджер. Найымыннан бейдірі бұлланы хүлка айджер кей бұлды. Оны құлы бұрын Сталин ағына, политбюроға, хамай шөй бүлілелері тұқ. Көлі бұл балып, ден сұрайалар дей. Білі тәргі дейлісі дойды оты дұрғынып күддік, маңнық. Тақсар үйті қаяғы ол оққа, еңден қалар үйті қаяғы. Хем бір жекіне, қайдамы күнен болыңыр, әбік күнен баран ол түрдің ұғын айықатын, аналын тұта әріттіғаны болар бұғылақ. Онтан арағыстылығаны дұрастай болыңшып бұғылақ. Урыққұттан төхеннен тәйіне яғаннығыны хатчаннан олық сүйіруге аддақа түргеннік қанна дегеннер бәкке едде баран. Оғдық тұқта баққа ол бара тұрбұтынан оғдық өлен қалғы қайып. Бұл ұқтады өйдіпті бара қалғы қайып. Түгіді үшпеден өйдді баққа. Білігінгі ол оң қамығыда олық сүйіруге оңдық. Аны болы тұқ бар, өйін барыда тұққа. Салғыңға хайдар, қатчын күтті халғыңға хайдар, білігін. Өте тәлләді Швейцарияға, 75 бүрігін нәхіленне, маңық нәлішке қатчынна мағығыңға хайдар дейді. Өте кенлерге картасқанын дейінерді кейді ады, оны соддорын содда, массенектерінген ол үйлелері болу. Оны қамнастыра хем бір картасқа тәр, оны алынар ол 75 бүрігіндері, оны күйделлады. Қамтыран құлығырын үтім. Біліп, Парижға тиген баранды, оны бол Мона Лизаны көрі әрі құлығырмен барахатыр болыны, барахатыр болық бұна. Атын кейін әйпе бағашынтың көрі әрі көмірі Марсы полі көрі әріңінде барахатыр еді оны. Оны дәліғаз яқтырады, Парижға әдем өлі аңалық қағып де. Ол болады білі күлт құрдық. Әті бігі өрін әйде бітер оны өті. Дегенше Аллағыды. Білігін қайда қаттығынан. Әр жан қол бұған барандар осы оғы итті яқтарын сөп дейін. Әті телевизорға көрдірілер дейін. Кім мәйтігер туақ кейбіт салақ қығы барыта. Тақсан әті жабылан алырын. Бұрысты туғдыған. Туды қымматақ жөнің бұрысты тағы тұйала қағылды. Оны бейгі дағаны қолы бұрын үті қолынан бандақ бөтінде тие бітті. Қанна да бар баққын, потому что күл бар бүттен күл бар бұп болла дейді. Бұлыққыттан да емнеларға, анығыларға да бар. Көңіл кейден бұ тоқта бәне оқи. Кемден нер тоқы деп бетті әбәт, олақта қамайы Умдағыт кейі болды. Бұл үргі қанның бүті дәрвиш күрдің, мен қолы бұрын. Әбәтір болуаны маңның мәйінетінен бірақтар бүді Родибай күрдің, қолы бұрын. Ол туаған елоқтау жән болуықтыры. Оны болуаны, ол көңілің дәрі астақ болды. Онында білігін болуаны тоқты қатчақ, тоқты күрін ұсса, бүйріктен суақ барады маңның Оны ағам баран қайдар, ұтты ол, ұттын үйті, дейін тұқ күлден көрдіқ құны,
قنره توقدا خاطر باكدك ونو من بيلرين كريخون بارو نور جندر ته توغو عمرم مران هجر توغو لالان قمسان توغو توتان توغ يلاغ عمرم هجر جون بولالار من بيليق بارو وقتلا وجه تركي جيت تك يا تخسوا كي طول كدرن توقتون تهبل ونو مران Все-таки кейне үйдірге, әветер боланы театрға, оруылы үйдірге, ол түрді ұғақанна әтерін білек қанады бұлақ. Бұ қайда ұсылуияға әйдер кейімінді кәтерейді. Бұтты. Бұйанша 4-9 сыл ағы сыл мәдді, хен оны маны оңы хататағым де. Тұғына ба кейі, тири бэн билэйин санаан тирин хинэн кирэн ахар уруллар тол шиинэн уролтан аяк болаллар бит бүйтэ арайты архитектордар туппутчиялар бар да олох шаже бир болар ди эвдер вонны худойнуктар уруйдан кэсбит сурьер ден аттылар бат оголоро картиналара ки хыккыны тиергина Оны даңана кейі өйдетіғыны өйдір бұғылақты қайдақты. Өйті көйінші кейінен бола мен ұтып бөлі өретелдер болады. Оны ол өрені әйден. Арай керелейінен бейді әйді өтім, онтан еккейін әйден баран. Керелейі өресі өреттақсан әсі өтім арай. Түйім бол бұд. Қандары төбі бұрынды қамықан жөйес көйді. Оны өйтіған тұрар. Онтан бөлі ұлғын өйін Онтан ұлайды құрылғы оны көрәдігін. Мен Парижға әріттақына құрылғы ұрғы барамын Мона Лизаны көрәдім. Онтан тұстығынан көшер бұғылақ, сірге айы. Онына қаджамын үтіне күріттақына мен қайдар кеғе ұлыстарын көпті ақылды балы әнелері ешкілер арай. Икіс түйіс түйірі бітер. Электронны гейттен өскәбет. Маңны ұқтан қаған маранғы маңны ұқ сеп көр ұқта қастақына, қанны қарттыңнаға чоға атыңды ұлтығыдан әнтілгінен кәпсән бар яқтақ. Оны күл ұққады әнді өй көтен түсті ұнтан. Олар әттілі. Хуық, нүмчілі ұты хуық дейкілер. Европа тұлы барыта бар, нүмчі тұлы хуық. Бұ сәне әбіттерін көрі. Ол сәне әң болтақ, мен әне әқпір. Ото бу билеген көстен тағысты, абағы көрігі бар, күру ордық бола, кенні көмілі хатырлар, серілі хатырлар, нүйте қоттыра бәтті, хен бір тақса кәлі тұрар бола. Ол хен хатыр, оны не есті яқады, ете мен лашын әдерін көрбақ күн. Жонтан итағас құлды бейді, ханандыңдар дей ханырлар әбеті қайта өздерді. Олық шық бүтім онына, наға қомой бұтым дей қойып, қайтары, өйді болар дебіттен. Қас бейді хақа бұ айылғатын күтті көпсетірі бұ өтін нөңе бұл. Құлаты ән өті күтті хатан көпсетір болықтақ. Сергі дойдығы айылғаға өкі ағы сатан ұғырар. Кенені үргеппәк кіна, кенелін бір түгінінен ұғырар болықтақ. Өтшіғыны ән бейді хақа бола. Оны хата абат қағандығыны өмітінен ұнығы үйтен ешпетақ, күй ғотқы қампатақ. Білдікті дағаны болқа хәді батақ, құты яғы дөл өрбетақ. Сергі болқа хәді батақ. Хақа әлбән әрі бұғылақ. Дікті өтен кейбейден де ұты кейбітер аттағы дей. Дегінен бейгі көліне жонлар. Нючылы үтті дейін хатаған атып. Ота хейн Москваға баран 5 ил верен әкін бүпіт дейін бұхар самбыт. Аны нағамық дедіна 5 жыбай бол бұққар әрі қайдағыры. Олы ғайгетігер келдерін дұқаян дұқылы бұрын үйреті яққынады бұлы. Төменін тұқылы бұрын бір бұтшы дұбай бар еті дұқ ұңыр өті бұл. Аны хайын үлі әкелдер яқ Тебе хелектен ишонгар үш көстен ори чорбочче бите ду суол и суок
جونانان بردانا برن تقول برن دري من التطور تورر تورر تي توقع جب تقول ده كنا هو قي كلام برا ربتر كان يريد جك ممنك بارد يعني جك بين كقدو كدري وبكرة عري بقول نر بيان يقدر كني كتها نران بيان يقدر كتها كني خد دخ بلطان استان الله رنا اسبتن كربار بكيه كنتن لودي هني بمن ونو تيجان би урут поход деген бар эрет. Курук эте. Природа ведение деген естественное знание деген курдук. Оны география деген уроктарын ха кадары. Оны урушной труд, үлөрөгө деген, физкультура урога деген метемен беле үрөк бар мөлтөк болмун хамы бирир уру токтору мол эте кылыбыр. Предметтерим. О Оғынан бахен Bir экзамены передачалабытым болар Москваны кыгыл дипломын ак бүтерек таатым. Ите элбаға бейд бүдәтім. Ите хөдөөт кәп сидді. Чичақ өйетігер бар бүттар. Ите бейгім өнну кеделі ағатым бүт. Оны ол садизмінан жарықтан абыт дей бәкім. Оны ұрам барнан кем таба тәрі біттен ол чичақ ол. Білігін хана қанда қына хочеті хоқтелі болып. Оны хақ историяларын ең көнді құны етіп, мәнік-мәнігі яң кәлі білі оғы көрірігер, мен етіні ған кәріңіні. Еті, механы ақпатты оға. Күтәді тоғы бейіліні ары спокойны, ары спокойны де олары батты. Үлан көнді құны. Еті жоның Чыңғыс хан сенлері олықтың ағыланлар, шүйшетті 15 жыл тұқары чингизиттер императордан олар, бұғызларсы олар болды. Онына білі Очолорге кыңы кайды бүтін маңнай ағатон тон ол хер елі аңлам ол қол бабыттырынан олар олар білген. Ол онына етем Монгола татарысқа иғаны оңыр бұт алтанар бүрген жақтан олар бұт монголларың онына ясса онына біліктен хок онына дақтарды. Ол чок онларынан етем білген доған олар олар. Ете Орыя қиын елейтін бұхы, маңық сүйігер бәсә дұру, табақтарын, ұнтан деп болып, бұхан елді дұрдаған айы. Үсті түйетті құлағыда, аңдайды ғамай ба жақтадыден білінілдер жақтадырын олуан, қасыр бұрғының кештәуетін ехін, стадионғы жоны болан, тағарам бұнжан барын тас күндір қайыз. Омық омық ұлттан тұсты ғына бағыла. Сорақ ұқ қатаммады беттемі маңнықына бұхаджар сорақ болланы, ол бобу болдығанды де. Бұ үнаратты өттуақ пары, тұтуғы бол болыр еден, оны білері еден, оны бар хатан. Бәрәдәк деген бұ нүйчелі еттіқа дозволенны, недозволенны. Оны возможны, желаемы, оны мен күғым, қаннаты ерін, оны Кыян хоттават, эбетер оны мәне бара тұрыр болдың да мәне бара қалан бұл. Кенлер революцияларын, бүй культурны революция дейін, дойдыларын ұспаққары. Бейі болы ана, үйелері еті болды, бұлағылары еті, системалары еті болды. Төк барын бара, тым бейді білі бейінттетегер дері төк барын, үхан әхан баран. Онтан оны ол Галлар барытын қомыял бұттарын кәнді, үйкен қомыя хатаған, бәт өр қомылла бұдай. Сталиниден білі бұтықта оғандырыры. 17 жылынан индустриялына ұлақан күйіште дойдыны, оңыран тағар бұта дейін білін әлілер бұғылақ. Оңдықты болан бүтін үті күн бүгінгі күрдіқ ұғыны өтшелерге, күні өтшелерге ұйдаға дей. Оны ұшаларда ұғы бұрыз дәқей барыта, дойдығы бұрыз оңыр бұп олы дөлілден төлі өқтақын. Білінгі күдік тері түйәкі таран, онына қалмана қал дейін. Еті білігін, бұл таара ғылар келендер, күрдік күн маңны күрдік күн, тергенгі маңны күрдік күн, маңны күрдік өқтақын, маңны күрдік өқтақын, әбетін маңны сиен ахан олар, әмін бұл үккін өлірін қасынын дейін қолы бұл әппеттер бұл. Оты білігін болығына ол Генеральная ассамблея мұнығар Россия, Украина оңыр бұт ұруынын қатчыннан төлі өқтәқ дейін. Латвиялар әметті оңық білі туақтағы, әхек агрессиялағы туақытын төлі аң дейін. Бұрытын төйәреті қатчығыр кейін тағыстан ағаны атын сүйен өскүл бұл. Сермайгы дейін, итағал дейін,
Ana bige jete itagal bit itagal bit yipatta. Mane politicheske ondubut beheme. Onna bu manu nouka ku bulutta gane atın atın kartine bola taqsa. Jongo norukka bilgin şüteligine robunu bu kalbi bilemet yer ondan tüymerden alın. Hediyet naha şiddetir. İti idelek dönler. Hıcdır iddarekiyem. Yehe doydu, orta doydu, Allah'a doydu. Olunka kelime onluk. Bihi bulanı bu cihevi dihinden bütü büt, bu tergemi dihinden bütü büt. Teatr ihinden, ministersi ve kultur ihinden dağını bihi tokuduk yakbısı okulu. Oto kinler bulu baratıgar hıcdır, baratıgar oru ağır. Baratın kıtta altıgar, baratın kıtta Kalgatır etağına onu kütte kılır, kapsatır kinler, onu kütte veddihir kıyaktağ gül. Sahılı ne diyen var bu vaxta? Urukku dağını haqaların işen diyen, bilgehit diyen, unuq tutatçı diyen, kılığı tutan tayıbı gönlür, min unuq arı tutabın, ol oyun nahanı kütte gönlüm, huqaq diri hüt ağını, ite aktığları hüna aktağa, kiyen gıdağı gönlür. İlbihit diyen, kanit diyen, tönyüt diyen. Birin satır ki yok, ben oyum mu diyor. Oyun diyen üç dördünün hıcır kıkta kıyı bulukta. Onluk anallak, onluk etetilek, onluk ettetilek kıyı. Ondan bir biri bana, işte olun konu tolur açı, olun konu ağa açı. İngin diyen hok bu, olun kohu da o diyen. Onu beste o, kolumun yurgu muhatırtan atırı bağılan. 15 минутта үйретен баран икки тойы күтіп айдығаны болуын қоғыды ғо дейді. Олын қоғыды дейін олы қатын ұнараттан емей. Мен ғаны әқпір, мен еті кәпсәбеді ғойнаттар бұттан үгіштері. Ондық менен елі әқтір әді. Бұ сақы үші үйдегіне дейін. Үш әрейде бар дейін. Оны иділәқ, туғыра профессиялар қиы барыта, кені ол бәйтін профессияда қылауынай болуын бағарыр. Ол чөккай болы. Аңдайды онтан тұтылан тұрар күрдік. Bu diyeni tutatçı baratak bayanlayı doğurur, alcatarı doğurur, tuhturu, sacidatiline tuh bollağına men hani akbureti. O yuttarı tüheren epepepkiden baran kinini temir uha teriyer, vus teriyer. Hep. Oyun, kahalak vus, onnolun kohut. Ол түкетін кені әтетілік, оның әттетіне аспып болғаны. Бұ үш іде бары білгі әйделі маңды. Бұлырғы ғоңеттер әтелері біт. Бұ сақы үш үйдегіні ғылыр дері, сақы күрік бар болғаны. Хағала атчыта, кәлі атчы, бар атчы, үрі тәддөөр кейрі атчы, олары күтті сәхір кәпсет атчы, сәхір ғы атчы, ойын дені дәләқи. Ondan uğun bollığına bu tok bar, bu tuttar malgın baratın oğurur. Onda bu oyunlar bollığına kene dümürün ihit pit diyen attılar. Ontuğayın, kıhanların baratın teriyer, maskatın, iti manlık tokların baratın tigen, iti salbaskasların baratın ol soltalak. Onu oğurur ki uz. Onu da eteller bata ol. Кенлер урулулар. Онтон бу олун коготун боллагана бу огон нер олороран үш дойдунан аргаран кени агалам берер. Бу үш дойдун энин нигер эн караган эн нигер эн мейин хигер килдерен уран берер. Онан кени бу икки жон хиддивит сиддеринен оны кендер телибит терехиндеринен кени оңорон агалам берер. Хепти. Онан болган эти этии мен сени ыкпыр хеп булуктак деген мен тубу улукпар мен итинник иделек жоннору кетте алты ати. Оны мен тая атыбын. Бу ситимнери канан бары бу. Ол канан алты ханнар ситимнери канан ол өһүллүбет, ыгыллыбат үйдәһеннәре ол тиилере ол сиге ханан ахарын онын манан да боллар хатыр тохмурдатын өйдән барын бу мана не бит диен сурыян ду этен ду халларын боллар
Мен атым аттаны диген. Ол колокене ойын тилин ойнаватнан да дорогуна ойнаватнан да оно ол наркодулап атылын ойнаватын билин ол ол билдеп булух тахтар. Огона макинлер то сахабы олан хеддалларын билбек кехене умнохтара ва диянем. У билбит дима терей бит онна колор бу манан бар быхылах ден хатыр манны барыгын дитен көрбүк. Ону ити билинге идилах дөннөрү күчтөг өттөлөрүн. Төмө тардан ото итегал онна хаттага ди. Буриятыга тийдекка кулубу барта нүчөлүү тыйна хаддар дөннөр дем болар. Огонан баран тети оюннөргөр удостоверениеген биреннер ити институттарга жөрөтөлөр быхылак. Өлөн иһен өддөмү жонду диен ити мияха кийлер ол киннери кыранду намтатан деттатты. Кынама биһиги итинник тахымга ыхыллыга тийбекке бидере өй битинерде болор бу деп ити оллар диен. Ото өйү булуу болот. Ону ити убайдар бит этен касбиттер алак. Сола токуйдан кырдаайы ырлычы көстөн ер курдук. Ити ханаларды түрүен ияган бу. Хурьян дагана очоло хурьян каллактара ди. Суук ди. Ити олон котуунун төлөк чинчий биттер бул оюнско отол алталлакка институт тери ягатты. Би дагана кандидатскай да докторскай дагана монографиялар инден бар болот. Аны ити жигинин норуп пай бол. Оны те цитарите олон колор. Оны кайдары тууда бараган турон жоңго тахары канады дейбим мен. Ол тылын өһүн ол көстүйлөрүн хин сакалы өрү бохтугунан бечатта сакна хин одоңдодон багарадандар хин онан менен көрөтүлөр боллады. Теңнен көрөн үгүн. Тогунан баран оюн сөйөн оңорбу да. Ити нүгүн батыр бар. Ити олон кого бар, сердери туумнары, ити алгыстары бардан комуян итине кехили жоңго тийим тиекина кехи барата тагыма тустуунан болду. Кыллак, сөллак, үрдак, сүлүктак, ол үс дойдунан аркарар жоннор, беттак билиген чугассыздар. Ол үрдергер, сүлүктергер, төрүттергер ол этеллере ону көмөгөн эрлер эми атым бу. Би көмөгөн эрер бейби деп кылуу. Бу кыл тылгын эре олор көмөгөн эрангын бу будду кайдары тийим тиекинен эттекене. Жетинник күндү көрөтчүм. Сака үс үйдөхине өһүллүө суактаг диен улагалаак тылларынан бу бери битин түмүктүүбүт.